Welcome back, my country people. How una dey? We don carry come again for una domot sharply sharply as e dey hot. Coca-Cola Company announce plans to invest $1 billion in Nigeria over the next 5 years. In statements released by Bayo Onanuga, special adviser to the president on information and strategy, the Coca-Cola announced after meeting the president, Tinubu. Ochugo family talk say the thing is, when investors leave Nigeria, you feel so sad 'cause people lost jobs, and when investors come in, you are sad because you know it's our future that is being traded away. Okay. Dan talk say let's wait for the reversal in the near future. Oracle talk say Coca-Cola fit come tomorrow now debunk this statement from Bayo Onanuga. Make I just wait for their own side of the story first. We go still buy fuel 1,200 naira per litre. Okay. Omo, this question dey try and give Tinubu government dem, make dem for answer am. Okay, if Maha gets into office, this will definitely happen. Coca-Cola will need a place to dump all its bad sugar and chemicals. Get ready for an increase in diabetes. Oga Mayor talk say until Coca-Cola makes it official, Bayo can never be trusted with credibility. Wow, no money to buy cocoa. Very, very essential. No money to buy coke. All these things wey una dey do na serere. Una dey pack coke dey come Nigeria. Wey be say we no even get money to take chop, na to come buy coke. Coke wey contain sugar. I mean say una dey tell us make we dey drink diabetes na 24/7, 'cause I no just understand. But anyhow sha, anyhow sha, anyhow, anyhow, we go still survive. As I dey talk am, I dey still dey talk am. We go still survive for this man government. We go still survive am. And one thing about Nigerians, una too dey complain o. Abeg, make I talk am as e dey for my mouth o. Una too dey complain. They don carry sugar now. I say sugar, they don carry Coca-Cola now come una this thing. Say they dey invest. Una don dey talk say diabetes, diabetes. But all these years, all these years wey be say Coca-Cola dey, una dey drink Coca-Cola 24/7. Why be say na diabetes now? I no just understand o. So when they never think of investing, no be diabetes, abi na still diabetes? And now wey be say they don come out full. In as much as we never finalize am, I no know whether Bayo dey lie, abi him just dey do all these serene things. But anyhow sha, as we don see say na wetin dem talk, make we just accept am. Which one be say diabetes? No wahala sha. But nobody go get bad diabetes, abeg. Okay, Chris talk say who's still drinking Coca-Cola? Omo, plenty people dey still dey drink am. Evaristus talk say there are many social, economic, and political factors that can make it extremely difficult to believe that the veracity of this claim by Bayo Onanuga. Believe it at your own risk. Filippo talk say invest $1 billion in Naija with all this nonsense happening. Hell, how? With the way things dey cost now, eh, this man don swear say him go dey give us Coca-Cola make we dey drink. E be like say the cost of things don high. Him come give us Coca-Cola, say make we dey drink, make we use am dey hold body, make we use am dey quench thirst. Ah! The funniest thing is that shebi Osinbajo don already make this kind plans with Coca-Cola people. As of that was November 23rd, 2021. Wey be say this Coca-Cola people dem come, they come talk the same thing, and they come finalize am, like, they come talk am say na 5 years to come they go dey do am. As in this exact thing wey dem talk now, they talk am during Osinbajo, they talk am for Osinbajo. Wetin come happen? Like, wetin dey happen? Who talk am first? Abi who come steal the idea? Make we just know, 'cause, like, abi the one wey Bayo talk na lie? Anyhow sha, na still here we dey, na still Naija we dey, we still find out one way or the other. And the thing be say, I don see say nothing good dey come out from this Tinubu regime. Nothing good at all. Everything na just suffer, suffer, suffer. Na him put for person head. Suffer head, na him we get for this country. Everything, nothing dey go as planned. This man don carry him own ogbanje come for Naija, and e no make sense. See as him just dey suffer everybody. Dey sign endorsement with the Coca-Cola people, make dem dey supply us Coca-Cola. As in, ah, and the worst part be say this money go enter one person pocket. E fit be say na na Baba T wey e go enter im pocket, and e go come use am go buy jet, another jet or yacht or even cars, put am for im house. Because this man, eh, this man is so unspeakable. Like, he's so annoying to be even called a president of a nation called Nigeria. Like, giant of Africa, what are we gianting? What are we so boastful of? Okay, aside from the entertainment world, which is actually making Nigeria stand out from every other African countries, which thing, what exactly thing, what exact thing can we actually point out and say that this is what we are good at? Abi na corruption? Yes, we are better in corruption. Na corruption wey dey use know us, and na corruption wey we get right from time. So that one no dey fear anybody. They fit call us first for when it comes to corruption. Then other things, we dey carry last for am, 'cause this man is not helping Nigeria at all, and he's still proud saying that he's trying to develop, he's working on development. What kind of development? Development wey dey take you how many months to fix? Development wey we dey stuck in for how many months now? And each time you turn away, acting as if you don't even know what is going on. Omo, this man sha, he don bite more than he can chew. Hey, he should better leave this seat for person wey sabi am, or he should better fix Nigeria well. Him go dey thief, im members dem go dey thief their own thief. Nobody go talk, everybody go just dey thief dey go. Ah ah, una go thief, una go carry am go outside country, go keep am for there. Na wow, una try dey fear God for this country o. My country people, na so e take reach us for mouth o. Abeg, make we carry on for the next one. Lagdo Dam FG to build five buffer dams to prevent flooding. Maybe say they go build am o. No be the one we go hear say they go build am, they go come dey show us another thing. They do another thing for us. Abeg, make dem build this thing o, make person rest. This flooding stuff is too much. Make person know where im trouble dey come from. But the funniest thing be say, no be today we don dey hear about this dam fixing, dam fixing that. They no dey fix am. No be today, even before person sef, before they think of giving birth to somebody, we don already hear this dam story, and they will not fix it. Na so this government go take comot, they no go still fix am. They don dey, like, we are even tired of everything. I be say Cameroon go open their own, e go just enter Nigeria. Like say na us suppose dey chop all the nonsense, all the insult. Like, e no get insult wey this government people never give person. How person go dey im house, water go enter im room, destroy everything for am. Una go dey talk say una go fix am, una go fix am, una never still fix am. Cameroon go still open their own, e go still enter again. And you cannot tell them to stop opening it, because they have to open it. They have to remove excess water now. Abeg, my country people, na so e take reach us for mouth o. Say make we rush sharply sharply come tell una wetin dey sup for Naija. And abeg, no forget to like and comment o, and also share. There is love in sharing. And if you never subscribe, abeg do am sharply sharply, no waste time. To enjoy more gist.